Kenapa? Memang ruhnya itu saat itu ndeqn kadu nileq jasad. Sampai-sampai ya tetekiq doang ndeqn sadar. Siq saking menghayati, bukan menghayati yang ada di depannya, laguq tu ujung dunia mbeh nteq taoqn. Atin saat nike. Pade maraq dengan boye film atau main game, bije jari niken main game Mobile Legend, Free Fire ataupun PUBG. Sadu sebeng meni, "Eh, sembahyang juluq te coba," kunin. Ndeqn dengan sadun. Kembeqn ruhnya itu sudah masuk ke alur cerita game niki. Fihi ilm. Wal ilmu nurun wa nurullah la yuhda bil asi. Intabih ya Hammad. Bahasen beliau saat nike. Leq dalem tulisan ni terkandung sebuah ilmu dan ilmu itu adalah cahaya. Onyaq-onyaq ya Hammad, bahasen beliau. Onyaq-onyaq, berembe entam yaq mauq ilmu sementare ndeq naraq taoqm takzim sekediq pun eleq kitab. Lamun wah ndeq takzim eleq kitab, berembe entam yaq tao takzim eleq ilmu. Lamun wah ndeq naraq taoqm takzim eleq sementiaan, berembe entam yaq iniq mauq keberkahan ilmu. Sulit yaq mauq ilmu. Berembe pun tahun ngoneq menuntut ilmu dari kecil langan SD, SMP, SMA, kuliah. Araq ndeq perubahan. Lamun masih nganggur ndeq naraq bait taoqn bekadu, masih merase kosong selame mondok, berarti memang tidak mendapatkan keberkahan ilmu. Ngoneq doang yaq sekolah ngaji sampai lingsir ndeq niniq-iniq sampai makom tahap tertinggi dalam menuntut ilmu. Bahaye gati saat nike. Ya ampun, penting gati saq aran takzim. Embe-embe pun taoq harus takzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kesepi suare. Julun lueq meno masih, mangkin sepi. Ya penoq doang jasad niki leq niki, cuman rohn coba silaq pedateng juluq rohn niki. Adeq saq dendeq wujuduhu ka'adamihi. Jasad doang araq, roh mbeh enteq lain rarat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama tiang muliakan dan tiang banggakan Bapak Haji Muazzim, bapak tiang. Ah, ndeq bebapak leq beliau, bepapuq kemangkin leq beliau jaq. Mudah-mudahan beliau selalu tebeng kesehatan, selalu diberikan keberkahan, selalu setiap langkah beliau memiliki manfaat untuk masyarakat. Amin. Allahumma amin. Yang sama-sama kita hormati bapak tiang juga, Bapak Insinyur Haji Sukardi Rasti, Pengkores. Beliau alhamdulillah bisa ikut hadir eleq tempat niki. Alhamdulillah. Kemudian untuk panitia niki jaq memang sesepuh, pasti jari sesepuh tiang dari alumni Bodak. Perlu tiang tabarukan memang kepada beliau-beliau niki, sesepuh-sesepuh tiang pelungguh samin sih endah. Bapak Mustajab. Masih beliau pun sekolah niki bodak, tiang masih rohan badeq ndeqman yaq tetiup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih niki Lauhil Mahfuz saat beliau menuntut ilmu niki bodak. Laguq tahun 89 nike taoq tiang lahir, lamun masih beliau saat nike pun, alhamdulillah, ruh sampun tekirim melalui perantara malaikat yang diperintah langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ampun tang araq mangkin. Mauq tang bedait endah kance beliau selapuqan niki, mudah-mudahan beliau-beliau sekalian memang para senior, gurun tiang pun sesepuh tiang, mudah-mudahan selalu mauq berkah langan beliau dan kita semua. Amin, Allahumma amin. Ndeq naraq arti soal mbe-mbe pun taoq tiaq nuntut ilmu, selame tiaq nuntut ilmu, ndeq tuah yaq iniq nyambung sanad. Dengan nuntut ilmu niki sangat penting dan harus sekali nyambung sanad silsilah ilmu sampai kepada gurunya. Lamun yaq ndeq nyampe, berarti nyampe sanad sambungan ilmun ndeqn ojok manusia, apalagi nia alim, tetapi ojok setan. Ye lain pelai. Jangan sampai nuntut ilmu terputus sanad keilmuan niki. Mbe-mbe pun taoq tiaq ngamalan, mbe-mbe pun taoq tiaq ngaji, selalu dan memang dan diharuskan, diwajibkan yaq nyambung kance guru. Lamun dengan wah nyambung kance guru niki, basen Datoq Lengsir waktu tiang becerite leq beliau, Datoq, waktu tiang sekolah niki Zabit leq Yaman laeq, selalu tedatengan isiq beliau. Selame setenge tahun tiang niki Yaman, tahun 2011, setenge tahun nike beliau bilang malem tedatengan nimpi siq Datoq Lengsir waktu nike. Ndeqman paham maksud tiang saat nike. Setiap malem, baru malem pertame tedatengaq siq beliau, "Yadiq, yadiq, yadiq," enggaq model, iye gaya bahasen beliau, "Yadiq, yadiq, yadiq," mane nempuh nike. "Dendeq em gati kamu maraq meni entam, ndeq iye baing ke kamu lamun maraq meni entam yaq jari manusie," basen Datoq. "Ndeq em pantes nuntut ilmu, ndeq em pantes yaq boyaq ilmu, laguq atit masih berek, ndeq naraq bae tot hargai yang namanya ilmu," basen Datoq saat nike. "Pokok ndeq iye baing ke kamu lamun miaq maraq meni entam." Bilang malem tiang teimpian isiq beliau, muq setiap malem nike tenasehati, ndeq nape nasehat saq solah-solah, "Oh, kamu jaq baing ke, mudah-mudahan pacu," ndeq. Laguq batun matem, "Eh, cobok batun matem kamu, ndeq iye baing ke kamu lamun maraq meni, dendeq em kamu jari bi maraq dengan setan, pegawean," enggaq doang base. Bilang malem tesempat taq ulaq isiq beliau selame setenge tahun. Muq ceritaq Datoq tang. Datoq bilang malem kedatengan nimpi sampe-sampe muq kenal pedas ruen cambuk ke niki. Lamun leq dalem mimpi lon dateng ngan beliau, jauq cambuk kan belo pecut ke niki sampe warnen bik apal, bentuk kan muq apal. Singan saq bilang malem laloq langsung tecebet, trak, "Batun matem kamu jari baing kaku," basen beliau. "Ndeq iye entan dengan, ndeq iye tadah entan dengan ni jari baing Tuan Guru," basen beliau. Sampe-sampe stres tiang. Muq ceritaq Datoq. Laguq pas tang ceritaq beliau langsung ngan sujud syukur. Yaq berembe tadahan padahal tiang jaq langsung kanu. Ye aran dengan ta'alluq batin, basen beliau. Soal waktu nike pun muq ceritaan. Selame tiang ngaji leq nike araq sopoq guruk memang tetu-tetu ye doang taoq ngaji, enggaq doang basen beliau, "Berembe-rembe pun ketelem kamu yadiq, ya imam," ye basen beliau lamun Syekh niki Yaman, "Ya imam, berembe-rembe ketelem, berembe-rembe kemales em ngaji, aneh akebeng em dendeq em ngaji jok embe-embe, laguq dendeq em ndeq dateng ngaji leq aku. Iye am sekualem dateng atau hanya sekedar toko leq samping kuping kedoang ndeq masalah, walaupun em yaq ndeq mele ngaji, yang penting em tetep boyaq bilang jelo, basen beliau guru niki. Beliau Muhammad Daud Al-Battah Sayyid dari keturunan Bani Ahdal, keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muq sempet tecerita isiq gurun tiang saq bajangan, Syekh Fikri Al-Khalil. Beliau napi basen saat nike? Ya Imam, ams Asy-Syaikh Muhammad Daud Al-Fattah yarak fil manam. Wa anta qarib ma'ahu. Imam, basen Syekh Muhammad Daud Battah, tetengaten eleq impi, muq kerapet kance imam no, basen Syekh Muhammad Daud Battah bin cerita siq Syekh Fikri. Napi kene nenike nin? Ta'alluq batin. Oh, ta'alluq batin. Masih pikir napi kene ta'alluq batin saat nike. Pas cerita datoq selapuqan tentang kejadian saq mitang dait waktu nike, yadiq, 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 inget, ye aran madat, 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 basen datoq. Pada hakikatnya, mohon maaf nggih, melenceng sekediq pembahasan niki leq nuzul Quran, tetapi insya Allah ini juga ada hikmahnya dari nuzul Quran niki, pengalaman niki. Pada hakikatnya, dengan saq nuntut ilmu, mangkin tang pelungguh sami niki lumbar langan gedeng. Sampunan bedoe niat. Niat niki insya Allah memang benar-benar untuk mengikuti acara pas malem niki. Langan gedeng sampun beniat, insya Allah lemaq aru jaq yaq hadir, yaq milu ngaji. Kesolah niat niki kemben, karena memang niat yaq ngaji. Lamun bedoe niat ngaji, berarti kita sudah dicatat sebagai penuntut ilmu. Ndeqn ape penuntut ilmu, kanak SD sekolah lalo jok pondok, kanak SMP muq mondok, kan tetep ie doang tekene penuntut ilmu. Tidak, laguq saq tetu-tetu memang dengan nuntut ilmu yang memiliki niat, langan pegedengan bedoe niat nuntut ilmu di setiap majelis-majelis ilmu. Bulghatul majlis. Bulghatul majlis. Imam Hanafi napi basen, ilmu itu ada dua, araq dua jenis ilmu. Ilmu tibyan, ilmu kedokteran untuk badan, lil abdan. Ilmu tib lil abdan, ilmu kedokteran untuk badan, untuk kesehatan. Saq kedue, ilmul fiqhi lil adyan, kedue ilmu fikih untuk agama. Wa ma wara'a dzalika, yang di luar yang daripada saq due nike, bulghatul majlis, ilmu yang disampaikan di majelis-majelis ilmu. Pade kene nuntut ilmu. Laguq hakikat dengan nuntut ilmu, saat dia memiliki niat langan pegedengan, lampaqan kadu naen, bedoen penenteng isiq serminan jalan sampai masjid, bedoen kentok isiq dengah kabar bahwasanya eleq masjid niki araq ngaji, mun kadu amanah nikmat yang memang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, sampailah ke tempat yang insya Allah penuh dengan keberkahan, penuh dengan kemuliaan, penuh dengan rahmat. Amin. Allahumma amin. Termasuk jarin fi sabilillah. Nah, kembali lagi, hakikat dengan saq nuntut ilmu napi? Hakikatnya adalah mencari nilai tertinggi atau hakikat daripada menuntut ilmu napi, yaitu ta'alluq. Nyambung atin murid kance gurun. Ndeqn mungkin yaq iniq nyambung atin saq aran murid sampai kepada gurunya, dan juga ndeqn mungkin yaq sampai ilmu yang disampaikan oleh guru kepada muridnya, lamun yaq ndeq kadu empat perkara nike. Basen Syekh Az-Zarnuji, saq embe ye empat perkare, pertame kali memang lamun tiaq nuntut ilmu, embe-embe pun taoq tiaq lumbar nuntut ilmu di majelis manapun, harus ada yang namanya tamalluk. Pertame adalah tamalluk. Napi kenen tamalluk? Sampunan tiang sampean kemarin niki Masjid Pengkores, laguq ndeq wah bahas lebih dalem, singan saq setenge solasan, takut tek malem laloq. Muq mangkin mudah-mudahan ndeq tekicanan penyakit genit. Penyakit genit saq berembe, tombong noh bih genit karu mele oleq bareh siep-siepan be sabun leq bue niki balen. Kengoneq nyurah ton guru tiaqan basen terus. Aruan genit tombong, ndeqman be tutuq nyampean aruan ngeremon. Mudah-mudahan jauh daripada perkara tersebut. Amin. Allahumma amin. Ndeqen mungkin yaq sampe ilmu tersebut tanpa ada tamalluk. Napi tamalluk itu? Yaitu kasih sayang. Ndeq nape kasih sayang, oh, muq kanggoq enton guru tie mele, pinaqan jari senine kedue mele. Bukan maraq nike, ndeqen kanggo maraq meno. Saq paling penting kasih sayang ini adalah memang benar-benar tulus dan sayang kepada ilmu, tulus dan sayang kepada alim ulama, tulus dan sayang kepada muballig. Kalau itu sudah tertanam pada diri tang pelungguh samin, insya Allah napi pun yang tesampean isiq gurun, sekediq keq, penoq keq, setengen keq, yaqn tetep nikmat karena memang rasa cintanya luar biasa. Lamun hanya sekedar hanya milu melungguh doang, memang ndeq yaq boyaq ilmu karena memang rasa penasaran begitu tinggi dan tidak mengambil manfaat leq majelis niki, insya Allah yaqn rugi. Karena memang sudah jelas dengan saq nuntut ilmu lampaqan langan pegedengan sampai tempat niki, karena mereka benar-benar memiliki niat lillahi ta'ala, malaikat langsung kerahan sayap. Oh, liwat linggih. Kembeqen? Singan tetu-tetu ntan yaq boyaq ilmu. Malaikat deduaqan kebelo sayapan malaikat nike. Saq kedue niki napi, yaitu mustami'. Jangan sampai kita wujuduhu ka'adamihi, awaken doang ngeleq julu, roh embeh enteq lain, pelai rarat, bejoraq macem taoqn bekedek. Berembe entar jaq dengah ilmu menghayal doang, inget masih zaman-zaman SMP atau SMA. Eh, betul mate mapu ni tuan guru baruq no. Ni dengan ngaji macem melandang, ngetoandang, ndeqn dengah jarin ilmu, bareh teketuan ngangaq doang. Karena kenapa? Memang ruhnya itu saat itu ndeqn kadu nileq jasad. Sampai-sampai yaq tetekiq doang ndeqn sadar. Siq saking menghayati, bukan menghayati yang ada di depannya, laguq tu ujung dunia embeh enteq taoqn. Atin saat nike. Pade maraq dengan boye film atau main game, bije jari niken main game Mobile Legend, Free Fire ataupun PUBG. Sadu sebeng meni. Eh, sembahyang juluq te coba kunin. Ndeqn dengah sadun. Kembeqen? Ruhnya itu sudah masuk ke alur cerita game niki. Ndeqn sadar, ndeqn berfungsi ruhn. Sebagaimana saat tiang pelungguh samin istirahat malam, pas yaq napi aran mensare, tedem kuniq baruq kurang sopan bahasa baruq. Pas mensare niki, sampunan bedoe mimpi leq Madinah, mbaq deq lain roh nike menganu macem lain rohn. Tedodoq nyaur, eh, nyaur, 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 ndeqn dengah kembeqen, ndeqn berfungsi jasad saat nike kembeqen, karena di dalam jasad yang ada hanya nafsunya. Eh, ndeqn, roh saq asli, roh hakikin, nafsunya, ruh nafsunya yang akan pergi ataupun dinamakan dengan ruhul idhafiyah, ruh idhafi. saq nyambung. Lamun roh idhafi sugul, ndeq teman yaq mate. Lamun roh hakiki sugul, ye ampun tekena bebilinan almarhum atau almarhumah. Begitu pula saat di kita fokus terhadap sesuatu. Lamun fokus sileq ngaji, alhamdulillah, sudah pasti dia itu sedang niken bergeng tulen-tulen kance saq aran ilmu. Ndeq endeng napi-napi singan mun endeng pengkajian ape saq tebahas waktu yaq ngaji. Jarin saq empat perkare niki ye taoq tiaq mauq saq aran ta'alluq batin. Setelah ta'alluq batin, barulah yang namanya madat. Madat. Bahagie doang araq saat nuntut ilmu. Saq ketelu napi? Ta'zim. Ndeq mungkin yaq mauq ilmu, lamun yaq masih kurang ajar eleq saq aran ilmu. Waktu tiang ngaji leq Masjid Jami' Kabir niki Zabit, pertame kali kelaeq yaq bukaq kitab Syarah Dahlan eleq sopoq ulama. Ulama niki ndeq taonen tiang jari alim ulama, alim saq alim-alimnya. Ndeq taon, mukparan pengemis saat nike beliau. Soha niki ojok masjid, bik engat rombong sandwich campur lahem. Araq daging nike, ye muk beli siq tiang. Lapah kasar-asar nike. Beli juluq. Leq samping rombong araq sopoq dengan niken besile bekelor, kelor rutin kance daging nike. Mukparan jaq beliau dengan tetu-tetu ndeq naraq beduin kepeng atau dengan miskin tulen, ndeq kuah bai yaq sangken beliau alim ulama, ndeq naraq sama sekali. Soal tampangen doang jauh daripada tampang alim ulama. Pria kekisin, muk romboq malik ruti, muk kebengen beliau. Bin bait ten, "Syukron ya Hamad," basen beliau. Bin bait ten siq beliau. Langsung selesai nike tame jok masjid saat nike. Pas leq masjid bedait tekance marboten, kece takmir masjid. Enget imam, bareh lamun yaq ngaji kance beliau saq ngajahan kitab Nahu Syarah Dahlan, ni teken saq ni taoq, meno contoh noh maraq teken niki wah. Setiap teken nike wah araq syekh-syekh doang, alim ulamaan. Ie biase taoqn melungguh, taoqn ngajahan. Teken saq niki taoq ngajahan beliau ngajahan fikih. Terus bagian niki araq Mufti Hanafi Syekh Qasim aran ngajahan ilmu fikih mazhab Hanafi. Masjid sebelah anu teken sebelah murin araq mazhab Hambali ngajahan fikih mazhab Hambali. Terus eleq niki hadis ngajahan mustalahul hadis, ngajah tafsir Jalalain saat nike. Nah, kebetulan tiang jauq kitab Syarah Dahlan, tebaraq ni taoqn antih leq te, muk kantihin beliau. Soha nekantihin ngoneq ngantih. Maka-maka dateng dengan nike, kenget, ya. Dia apa dengan saq bibik beng ruti no nian kebejo gede ni nangen nek ngeremo nek jari. Binenga si beliau langsung kan, ni tan pada saksi beliau pan lampak tiang pun meninta nek. Kan kembele tiang ngaji badeq iye kance ngaji badeq ni, ni nangen nek waktu nike. Melungguh leq juluk langsung kan jap pesile langsung. Min sermina nek terus. Mungkin beliau niken enget-enget nek badeq, badeq iye dengan bengek ruti no badeq ni, ngono kan. Pas nyaq serminan tiang, tiang pun bik pedasan di apa dengan bik beng ruti no ni nangen nek. Ndeqen basa-basi beliau saat itu langsung, "Ya Hamad, an min fin?" "Hei Hamad, mbe leq kamu?" "Ana min Indonesia ya Sayyidi." "Qara'tal kitab nahwi?" "Alhamdulillah, qara'tu matan Jurumiyah indama kuntu fi Indonesia. Alhamdulillah, khatam." Nek baran. "Alhamdulillah, sampun nek baca ilmu nahu kitab matan Jurumiyah. Insyaallah hatam kendah." Nek barak beliau. Nyebengen beliau saat nike. Kembeqen nyebeng, araq jauq sekeq kitab, ye lusuh kitab ke. Macem tek tulis tanda tangan. "Ibu, aku sudah rindu Indonesia, ingin pulang untuk Idul Fitri bareng-bareng." Ndeqman malik saq nine-nine, entat berangen leq dengan nine, "Insya Allah aku akan menjemputmu suatu saat." Siq lelah berangen dengan nine, ndeq teinget dengan nine betaun-taun leq nike laeq. Ie bin pedasan isiq beliau, bin serminan langsung nyebeng. "Ya Hammad, intabih an ya himar, malak." Basen beliau, "Eh Hammad, onyaq-onyaq entan, malak, kembeq em. Eh himar, eh kelede," basen beliau langsung saat nike. "A'tinil kitab, be kitab." "Tamam ya Sayyidi. Haza, niki Syekh. Haza kitab. Soh wala la? Ni kitab. Tetu napa ndeq?" "Tamam, aywa, marhaba. Haza kitab. Ya, zalikal kitab. Wa fihi ilm." Leq dalemen araq ilmu. Wa hadza al-kitabah, tulisan. Leq kertas ni araq tulisan. Soh wala la? Tetu napa ndeq, basen beliau. Soh, nggih. Fihi ilm. Wal ilmu nurun wa nurullah la yuhda bil asi. Intabih ya Hammad, basen beliau saat nike. Leq dalem tulisan ni terkandung sebuah ilmu, dan ilmu itu adalah cahaya. Onyaq-onyaq ya Hammad, basen beliau. Onyaq-onyaq, berembe entam yaq mauq ilmu sementare ndeq naraq taoqm takzim sekediq pun eleq kitab. Lamun wah ndeq takzim eleq kitab, berembe entam yaq tao takzim eleq ilmu. Lamun wah ndeq naraq taoqm takzim eleq sementiaqan, berembe entam yaq iniq mauq keberkahan ilmu. Sulit tem yaq mauq ilmu. Berembe pun tahun ngoneq menuntut ilmu dari kecil langan SD, SMP, SMA, kuliah. Araq ndeq perubahan. Lamun masih nganggur ndeq naraq bait taon bekadu, masih merase kosong selame mondok, berarti memang tidak mendapatkan keberkahan ilmu. Ngoneq doang yaq sekolah ngaji sampe lingsir ndeq niniq-iniq sampe makom tahap tertinggi dalam menuntut ilmu. Bahaye gati saat nike. Ya ampun, penting gati saq aran takzim. Embe-embe pun taoq harus takzim. Takzim kepada ilmu, takzim kepada kitab, takzim kepada yang menyampaikan. Lamun yaq ndeq kanggoan, dendeq sekali-kali dateng, karena bisa saja saat tang pelungguh sami hadir muq ndeq de kayunan, burungen mauq berkah laguqan mauq bereken doang. Lebih baik dihindari untuk jaga-jaga daripada ilmu yang tidak bermanfaat, yang tidak berberkah. Saq terakhir baruqn adalah tahrim. Tahrim, at hormatin. Nah, yang empat ini adalah wasilah tang pelungguh samin baruq yaq sampe ke makom puncak tertinggi daripada menuntut ilmu. Begitu pula dengan agama Islam. Bagaimana kita akan sampe puncak tahap ihsan, lamun yaq ndeqman sampe tahap awal. Napi kenan ihsan? Ihsan itu adalah makom tertinggi eleq sisin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq embe kenan eleq tasawuf nike. Tarekat, hakikat, makrifat, baruqn ihsan. Ihsan itu akan mengeluarkan buah yang di mana buahnya itu adalah muraqabah, mawas diri. Lamun yaq ndeq mawas diri, selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap gerak tiang pelungguh samin saq mut lakuin, yaq bermaksiat sekediq pun, saat itu ada rasa malu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye basen Imam Haddad, saat itu juga engkau sedang diberikan sedikit daripada hakikatnya muraqabah, yang di mana muraqabah itu adalah makom tertinggi, yaitu makomnya ihsan. Kalau nuntut ilmu, saq baruq nike ampun mauq makom tertinggi, yaitu ta'alluq batin, sampailah kepada madad. Lamun eleq spiritual dalam beribadah, dalam hati niat kita selalu bersih, bukan hanya sekedar zahiriah doang, saat itu juga kita bisa sampai tahap ihsan yang tertingginya, baru kita bisa mendapatkan manfaat dan merasakan hakikatnya muraqabah. Berembe kenen muraqabah niki? Ha, ndeqman bukaan. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita kenikmatan, kenikmatan iman, kenikmatan sehat, dan alhamdulillah mauq tiaq ini bareng-bareng melungguh eleq niki karena memang atas dasar nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berupa nikmat iman, nikmat sehat, sampai tebenget kesempatan malem niki menghadiri kance, lebih-lebih lagi tebenget kesempatan untuk melakukan ibadah eleq bulan suci yang penuh dengan kemuliaan. Alhamdulillah, itu merupakan nikmat yang paling luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah mauq kenikmatan maraq niki, ternyata ndeq naraq sekediq pun taoq tiaq terlintas leq dalem pikiran, eleq dalem batin, eleq dalem atit, eleq dalem perasaan, rasa syukur tersebut. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun yaq ndeq bersyukur atas segala nikmatku, maka keluarlah engkau dari bawah kolong langit jambat, kolong langitku, bawah kolong langitku, dan carilah Tuhan selain aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, paset melungguh niki, niki doang minuman, alhamdulillah, merupakan sebuah nikmat, merupakan sebuah rezeki. Laguq sekediq pun ndeq tiaq terpikir. Naudzubillah. Mudah-mudahan selalu tiaq bersyukur walaupun sekediq, walaupun hal sepele kadang isiq paran. La in syakartum la azidannakum. Itu sudah jelas. Lamun tiaq bersyukur, pasti nyaq lebih teromboq malik kenikmatan. Pun juga yaq tetung atas kenikmatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tahsuha. Ndeq yaq mungkin, ndeq yaq mungkin tao etungen. Pire kepenoqn saq aran rezeki, saq aran nikmat yang memang berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki, nikmat, napas, langan mulai lahir sampai mangkin kire-kire tao tetungen. Lamun eleq rumah sakit taoq masih ndeq tao bernapas, oksigen kadum, baun tetetung pire kepenoq penyembih dalem sejam, pire kepenoq penyembih dalem sejelo, pire jute aji lamun kadu oksigen sejelo eleq rumah sakit. Lamun sehat, ndeq naraq tot merase syukur atas nikmat embuk saq tebeng isiq Neneq, langan lahir sampai mangkin kire-kire taoq ndeq etungen. Araq ndeq taoq tesuruq bebayah, ndeq naraq sama sekali. Ya ampun, wajib sekali tiang pelungguh sami harus bersyukur. Bersyukur tendah eleq bulan niki yat kadun manfaatan bulan niki menjadi kendaraan adeq saq lebih rapet kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Haddad napi basen, lamun tiaq gawe ibadah terutama eleq bulan puase, pegawean amal ibadah sunnahan doang, pade kebeleq pahalen maraq ibadah fardu di bulan selain bulan puase. Isiq beleqn manfaat bulan niki. Muq mangkin tebenget kesempatan sampai detik niki berupa kesehatan, berupa nikmat iman, adeq saq tao kadun, tao manfaatkan selapuqan sarana nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai tiang pelungguh sami hanya sekedar ngaku-ngaku doang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq sampai aku diriq doang tao baca Al-Quran, laguq ndeq tuah bae jalanin, ndeq tuah bae pelajarin, ndeq tuah bae kadu selapuq kandungan saq araq eleq dalam Al-Quran. Mudah-mudahan selalu senantiasa bersyukur dan selalu kita benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq arti tiaq beribadah lamun tiaq jaoq langan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe pun amal ibadah, berembe pun tam bedoe, lamun jaoq langan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hampen. Ndeq naraq artin. Ndeq mungkin yaq lepas eleq api nerake. Ndeq mungkin yaq mauq surge lamun yaq ndeq naraq syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam. Muq mangkin pas puase maraq niki, yaq kadun adeq saq jari tetu-tetu jari dengan saq paling cerdas. Cerdas menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi dengan, hai dengan paling cerdas menurut versin Rasulullah? Ndeq nape cerdas, cerdas penter ngapal, cerdas penter bebisnis, cerdas tao segale-gale sampai tao penoq kepeng, tao pinaq segale-gale niki bukan. Tetapi cerdasnya orang itu menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila qabla mautih. Wa amila ma ba'dal maut." Apa nin hadis, lupaq aku cari. Dengan saq paling cerdas adalah dengan saq rendah diri, muq beramal untuk kehidupan setelah kematian. Saq embe kenen, yat kadun sarana mangkin niki, yat jap diriq, yat perbaiki kehidupan, eleq sarana bulan puase, adeq saq tetu-tetu jari dengan saq paling cerdas menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq sahabat datengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langan Bani Ansor, kaum Ansor. Beliau, kaum Ansor tersebut, sambil mengucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Assalamualaikum. Ya Rasulullah, ayyul mu'min afdal?" Hai dengan mukmin, orang mukmin yang paling afdal, aktsaruhum hum ahsanuhum khuluqan. Ahsanuhum khuluqan. Dengan saq paling afdal, dengan mukmin paling afdal adalah ahsanuhum khuluqan, dengan saq paling solah akhlak. Muq malik kan beketuan saq kedue kalin, "Wa ayyul mu'min akyas ya Rasulullah?" Muq hai mukmin paling cerdas ya Rasulullah? Aktsaruhum lil mauti dzikran, dengan saq paling penoq enget mate. Wa ahsanuhum isti'dadan lima ba'dahu, dan paling solah entan ejap irup mun persiapan irup sebaik-baiknya untuk kehidupan setelah kematian. Ie dengan paling cerdas, ulaikal akyas. Ie wah dengan paling cerdas. Cerdas menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah ie base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den mungkin nendeq wah aneh. Ie tetu-tetu saq tekene dengan paling cerdas. At persiapan diriq, mumpung masih tebeng waktu sampai mangkin, lebih meningkatkan ketaatan, lebih meningkatkan ketakwaan. Berembe entat? Harus tiaq bersabar. Ali bin Abi Thalib napi basen? Sabar no araq telu. Pertame, bersabar dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena barang siapa yang bersabar dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia entebeng 100 derajat, yang setiap derajatnya jauhnya antara bumi dan langit. Sekeq derajat jaraqan kepenoqan, muq 100 derajat, pire ketinggin, pire kebelon nike derajat. derajat mauq hanya eleq sabar dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, taat dalam sabar dalam menjauhi maksiat. Lamun dengan sabar eleq jauhi maksiat, mauq lemaq jelo kiamat 600 derajat yaq tebeng langsung isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kadun sarane adeq saq tetep berusahe keras eleq beribadah, adeq persiapan demi kehidupan setelah kematian. Ndeq tengoneq eleq dunie niki ya seberaq soal eleq dunie niki. Lamun leq akhirat niki pire pulu ribu tahun kengonen. Lemaq doang waktu tiaq tehisab jelo kiamat, waktu nuah tepersiapan timbangan amalan kebaikan dan keburukan, jarak waktu niki sampe 50.000 tahun. Baruq tang leq dunie doang paling ngonen, paling sampe 100 tahun umur. Lebih doang niki adalah nikmat memang mauq rezeki kesempatan lebih aden gaweq tobat. Laguq rate-rate mangkin 80 tahun sampe 60 tahun sampe 80 tahun rate-rate sampun bebilinan. Seberaq gati lamun tiaq gaq doang mut tujuan dunie niki tanpa pernah kita memperbaiki kehidupan, ya tejap dirit adeq saq lebih baik lemaq untuk akhirat, kerugi gati jari tenike. Muyak sampean mangkin masalah puase, adeq saq bareng-bareng tetep enget, memang bembe taoq harus bareng-bareng enget. Ndeq naraq gune sampunan yaq paham eleq niki laguq lamun lupaq ndeq engeten. Laun puase niki gare-gare nike ndeq niniq teterimaq, malah mauq hanya sekedar lapah doang. Lapah doang kance dahaga doang. Basen Imam Ghazali leq dalem kitab niki, lamun tiaq puase, puase no harus sampe puase khusus bil khusus. Telu tingkatan dengan puase. Saq pertame puasa umum. Saq kedue puasa khusus. Saq ketelu puasa khusus dari yang khusus. Laguq rate-rate saq mut gaweq puase umum doang. Yang penting ndeq entame kakenan ojok dalem tian. Yang penting ndeq tiaq gaweq sesuatu berhubungan ke jelo-jelo kance senine semame Tuhan. Enggaq mut ndeq bejagaq niki, sementare saq lain lupaq kadang eleq hal perkare yang bisa membatalkan ataupun menghilangkan nilai-nilai puase, yang menghilangkan pahala-pahala puase teleq bulan suci niki. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Laguq sempurnanya puasanya orang adalah dengan mengekang selapuq anggote-anggote tubuh. Saq paling penting tejagaq eleq anggote tubuh adalah pertame eleq pandangan. Pandangan niki paling penting. Saq nomer sekeq, saq nomer sopoq yaitu lisan. Lisan niki paling penoq gare-garen. Lisan niki paling penoqan, paling penoqan gare-garen yaq batalan puasen. Lamun eleq penenteng kejelo-jelo mut kadu penentenget serminan barang-barang saq ndeq pantes, sogol syahwat, menimbulkan sesuatu yang bisa membuat perasaan itu lebih tergoda, ndeqen batal puase, laguq nilai puasen yaqn telang. Nilai pahale puasen akan hilang. Contoh maraq berembe, kebiasaan perlu jagaq bije jari niki saq sampunan balig berakal. Saq paling penting nine kance mame niki bije-bijen eleq perkare-perkare penenteng, jangan sampe laun bin kadu penenteng bukaq HP laun, dendeqen sampe bukaq HP ya. Engat ruen leq YouTube kesolah ruen empung ngeni, oh, ni empung buet ape? Iye, kesolah. Iye sin menghayal terus. Oh, salah unik baru empung, empung manuk meno aneh. Pasen serminan nike terus. Mau menghayal sadu sebeng, lupaq entan diriq puase, sampe-sampe lupaq entan diriq yaq lapah, yaq mele ngenem dahage, lupaqan memang gare-gare terlalu fokus eleq pandangan ataupun saling pandang memandang eleq nine mame. Nah, perlu jagaq bije jari niki nggih eleq puase. Tang pelungguh sami endah saq laki pun meno dendeq saq tergoda isiq bebalu keq, bebalu pirang atau napi keq bulan puase niki perlu gati jagaan. Lon mandang, wiwit tuh nih. Lampaq-lampaq, lon sore-sore kance subuh-subuh. Irup sahwat langsung. Kejong angenen meno, angenen irup meno. Napi hukum puase terus? Apakah batal secara syariat atau tidak? Ndeqn batal. Laguq karena dia melihat dengan pandangan yang penuh syahwat, itu bisa menghilangkan nilai-nilai puase, nilai-nilai pahale pun akan berkurang. Karena salah satunya yang disebutkan dalam riwayat, salah satu yang membatalkan puasa adalah an-nadhru bisyahwat. Nah, metengat sesuatu dengan penuh pandangan, ya, syahwat niki. Penuh syahwat tengat. Engat run buit-buit, sampai buit lepang doang bersyahwat jaq, naudzubillah. Lepang binengat bersyahwat kan bahaya niki. Dendeq sampai maraq niki. Nah, lamun nilai pandangan niki araq sekeq taoqn perkare. Lamun nilai lisan, pertame adalah gibah. Gibah niki beleq gati perkare. Lamun raos dengan lenge. Ha, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun muhlikat. Telu saq jari penghancur. Inget niki, telu jari penghancur. Syuhhun muta'un. Syuhhun muta'un. Kikir yang ditaati. Saq kedue, hawal muttaba', mengikuti hawa nafsu. Saq ketelu, i'jabul mar'i fi nafsihi, merasa bangga seseorang pada diri sendiri. Saq telu niki. Nah, syuhhun baruq niki, napi kenan syuhhun? Kikir. Lamun engetan pelit, kikit, kance demit. Saq mbe paling parah niki saq telu niki? Pasti saq demit. Demit niki pade kenen kance gibah. Pade kenen raos dengan lenge singan saq telon ate. Telon ate. Lamun tiaq masih pelit ataupun bakhil. Pertame bakhil, kedue syuhhun, ketelu gibah. Paling gibah nike masih termasuk kepada hasad. Nah, ye paling bahaya. Pelit, kikit, demit. Hasad, kembeq kene gibah baruq, singat saq raos dengan. Karena raos dengan nike eleq dalem masih termasuk telon ate. Masuklah kepada cabang eleq hasad. Hasad itu cabang daripada syuhhun, kikir, basen Imam Ghazali. Paling parahan hasad, campur aduk kance gibah. Lamun wah sampe nike, napi pun niat gaweq ndeq naraq artin amalan-amalan tersebut, karena memang gibah, hasad, ujub, yaq tekaken selapuq amal. Dengan saq bedoe sipat riya, bih nendah tebatalan perkare-perkare amal saq sampunan bin gaweq, amal solah saq min gaweq. Ya'kulul hasanat, lamun dengan hasad, apalagi nyaq begibah. Gibah paling parah nendah, gibah nike asyaddu min salasina zanyatan fil Islam. Araq sopoq riwayat masalah gibah. Gibah niki hai mbe langan yaq sugul, lamun ndeq langan lisan. Perlu jari yaq tejagaq saq aran lisan. Riwayat diriwayatkan dari Ibnu Mubarak. Saq bedoe sanad, araq sopoq ulama Khalid bin Ma'dan, beliau dari sahabat niki, sahabat Muaz bin Jabal, ndeq ulama kune, sahabat niki beketuan eleq Muaz bin Jabal. "Ya Muaz, ceritaq gamaq maeh, baraq gamaq maeh sopoq hadis yang di mana hadis tersebut langsung bedengah eleq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," basen Khalid bin Ma'dan. Malik kan beketuan kali sekali, maik kembe barak. Tiba-tiba Muaz bin Jabal nangisen langsung saat nike. Pas nangis, min paran Khalid bin Ma'dan, mun paran beliau nangis, ndeq nini tutuq-tutuq entan nangis, muq tiba-tiba engkah nangis langsung ngen bebase beliau Muaz bin Jabal, tetu-tetu gati kerin. Kepituqen sampai mulai langan langit pertama, tesetopen langsung isiq malaikat yang memang malaikat itu diperintahkan untuk menjaga langit pertama. Pas nyaq jauq amalan hamba nike dengan penuh cahaya, cahaya maraq cahaya matahari bin jauqen. Benanggepen siq malaikat hafazah, ternyata amal nike solahan, siq terang bercahaya, cahaya maraq matahari niki. Mun paran amalan solah mun jauq, kance malik amalan pahala bisa bin jauq no, ye penoq gati. Laguq langsung tebaraq, "Aku ni malaikat, malaikat gibah yang menjaga gibah. Ndeq mele yaq bengen liwat nani amalan tie, karena memang aku diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjaga amal-amal hamba yang penuh dengan gibah, yang penuh dengan gunjingan. Lamun yaq bengen liwat jaq aku yaq tesiksa, aku ndeq tepercaya," basen malaikat. Padahal malaikat hafazah waktu njauqen amalan nike, wah bercahaya kesolah rue maka-maka nyampe langit pertama langsung ngen tesetop isiq malaikat gibah, tebaraqan terus. Getik ken tie dengan tie isiq amal tie ojok muen. Basen malaikat penjaga pintu langit pertama. Tenjo telah malaikat hafazah. Maka an yaq mele suruq getik ken padahal amal saq muk jauq ni kesolahan. Bercahaya luar biasa cahaya amal ni en. Maka-makaan ternyata ruen doang, zohir doang solah, hakikatan adalah hina. Muq silaq dendeq gati yaq teririq diriq eleq secara zohir doang, sementara atet masih berek maraq apahan jaga. Saq kedue malik eleq masalah lisan, saq perlu tejaga adalah namimah. Adu domba. Jangan sampai namimah itu yang membuat nilai puasa kita, nilai pahala saq memang harus setiap mauq penoq eleq bulan puasa niki, laguq gara-gara suka adu domba dengan, suka gibah dengan, ye isiqen telang total. Nyocok kan berarti hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lelah doang mauq puasa, ndeq naraq mauq sekediq pun eleq puasa kecuali hanya sekedar lapah kance dahaga. Muq mangkin nendah pas setiap puasa mut bersentuhan kance seninet. Saq mame bersentuh kance nine, saq nine bersentuh kance mame. Irup idap ape-apaq nike. Sampe ndeq memang sugul sesuatu, napi hukum puase, ndeq batal, walaupun araq syahwat, ndeq batal secara syariat. Laguq batal eleq hakikat pade kenen yaq batal. Kembeqen pade kenen yaq batal, nilai puase wah telang, nilai pahale telang, pade kenen kance batal. Laguq lamun tiaq saling tegel kance dengan nine eleq bulan puase, pas miaq tegel sekediq doang, tibe-tibe langsung menghayal hasrat ketinggi maraq apah nenteq, ndeq tuah biase coba maraq nike, tibe-tibe pas puase niki jaq kebeleq syahwat dateng waktu nike. Langsung mancrut eleq pancuran emas nike. Saq nine engger selen beleq engger waktu nike. Napi hukum puase eleq bulan puase niki? Mohon maaf, araq agak lenge muk sebut soal nike baruq. Perlu bahasan. Napi hukum puasen? Hukum puasen yaqn batal. Ya ampun, teparan makruh tahrim. Lamun makruh tanzih, araq due leq hukum niki, masalah niki, makruh tanzih kance makruh tahrim. Makruh tanzih, lamun tiaq besentuhan, muq ndeqn sugul anu nike meno. Hanya syahwat doang araq, Ya ampun tekena makruh tanzih, ndeq batal puase. Laguq pas besentuhan syahwat sugul, muq sugul lendah sesuatu nike, saat itu juga hukumnya makruh tahrim. Lamun yaq menghayal doang, berembe hukum sampean menghayal, weh, binenget gati nuane, sampean sugul apa-apaan nike. Pas menghayal, ingat HP atau ingat dengan, mun hayal, bin hayatin. Mun hayatin mah nike. Sampai-sampai banjir apa-apa leq bawaq ndeq sadar. Napi hukum puasen? Ndeq batal. Kemben singan saq ndeq bersentuhan. Kecuali lamun bersentuhan, muq langsung timbul hasrat mun hayatin, walaupun tidak bersetubuh, laguq singan wah banjir leq bawaqan sugul apa-apa ai-ai apa nenteq nike, tepen batal singan saq bersentuhan. Lamun ndeq bersentuhan, jaq ndeq batal. Beleqan, ndeq dengahan. Saq piran? Lamun nuah makruh tahrim nike. Nah, lamun makruh tahrim kan sudah hukumnya batal secara syariat. Wajib pun yaq keadaan. Tapi beda dengan bersetubuh. Lamun mangkin kan bersentuhan kance sebinian. Contoh bersentuhan, langsung sugul syahwat, mancur apa-apaan nike, makruh tahrim dan tidak termasuk eleq hukum besetubuh bulan puase. Walaupun saq niki ndeq besetubuh, hanya makruh tahrim, batal puase dan wajib kadaq jelun saq waktun gaweq nike. Lamun yaq besetubuh bin gaweq leq bulan puase, wah pasti hukum meniki wajib petiaq bayah dam endah, muq wajib petiaq puase berturut-turut sampai 2 bulanan nike harus ente tebayah. Laguq lamun hanya sekedar bersentuhan, sampai ensugul walaupun tidak bersetubuh, tetep pen batal puase. Laguq hukum eleq dam, eleq kesalahan berbeda. Ya kena. Adeq saq tetep inget niki nggih. Muq malik pas subuh-subuh biase malem bersetubuh gaweq niki mungkin kejelo lelah berangen langan noneq langan pirah nenteq tibe-tibe sugul hasrat waktu subuh-subuh, waktu malem begawean lah malem. Pasen begawean siq saking menikmatin sampai 10 ronde laun nike mun gaweq muq peleleh laluqn gaweqn saat nike muq ketedeman. Sampai ngebang subuh. Ngasen-ngasen, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, subuh aran, ndeqman mandiq ni. Ndeqman mandiq junub. Dendeq teragu, tetep sah hukum puase. Ndeqn masalah. Walaupun besetubuh, mandiqn setelah imsak, setelah fajar. Ndeqn masalah. Adeq saq tetep endeng niki nggih, bareng-bareng. Adeq saq ndeq araq keraguan waktu gaweq puase niki. Jarin aman idap petiaq yaq begawean tengah malem, walaupun sampai jam pire pun sampai melupaq nyaur siq saking lelah laluq begawean waktu nike, ndeqn masalah untuk pemuriq mandiqn. Tetapi lebih afdol kalau dipercepat mandi junub, ye saq lebih afdol. Yang saq ndeqman nyaur itu lebih afdol. Pokok ndeqman ngebang wah aneh. Lamun masih imsak doang, masih tiaq kanggo kaken sekediq, karena imsak itu kan bukan waktu subuh. Waktu ngebang wah nike tao mandi ndeq masalah. Lebih afdol sendeqman ngebang. Nah, setelah ngebang pun tidak masalah sih sebenarnya. Lamun males jaq doang. Nah, lamun males-males ndeq masalah sih. Nah, cuman lebih afdol lamun pejelap, pejuluqan gaweq saq maren mandiq niki. Laguq mun bau jaq gaweqn ya jauh-jauh jam sebelum tengah malem mesti laq selesai terawih langsung bae anuq gaweqn lamun jaq ndeq tahan laluq niki. Mauq jarin istirahat, ngupi, ngerokok, seberaq adin saq nyaman, ni daput mandiq. Ndeq saq lile laluq tetengat mandiq isiq bije jari telaun nike kan. Ha, ni mandiq endong poroq ni naq bilang malem mun bije lah kan berembe dah. Ngoneq-ngoneq anak kan bahaya dah ni. Kan? Napi? Jam pira niki? Enggak ndengkah nggih. Wah malem sampai jam 11 niki. Ndeq belo-belo laloq lemaq lanjutan malik. Soal enggak ndang bit bahas nuzul doang ya, enggak-enggak naran kitab nuzul doang dibahas bilang malem. Laguq mudah-mudahan yat pinaqan malem niki, ndeq nape malem niki doang, bulan niki tetu-tetu pinaqan jari kendaraan, pinaqan jari jalan tol. Kemben selapuq ibadah lebih penoq malik ketimbang bulan-bulan saq lainan. Sampai-sampai nilai ibadah sunnahnya saja sudah seperti nilai ibadah fardu di luar bulan puasa. Mudah-mudahan ya ini tekicanan endah malem Lailatul Qadar. Mudah-mudahan. Malem niki tanggal pira jaq laguq? Selain, dek, selain jaq uiq ni taoq. Mangkin tanggal 26 malem dong, malem 26 mangkin. Nah, lemaq bian wah tanggal 27 atau 29 niki. Mudah-mudahan sandeqman mauq, mudahan mauq tiang pun dikini ini mauq endah. Mudah-mudahan ya ini tekicanan mauq. Amin. Lamun araq tutur bahasen tiang saq kurang berkenan, saq kurang nyaman, ataupun tingkah laku tiang saq kurang sopan, tiang minta maaf nggih sebesar-besarnya. Sendeqman nike ya kenalan diriq juluq sekediq dendeq penoq-penoq laloq. Aran anak niki kan baruq tiang mulai tahun niki saq ngaji eleq luah. Ndeqman saq terbiasa laloq eleq luah, ndeqman paham laloq daerah-daerahan. Karena lebih banyak tiang eleq rantauan dari tahun 2011, dari tahun 2004 sampai 2021 kemarin niki. Nah, 2021 niki jaq baruq mentelah sampai mangkin. Jarin langan 2024 sampai 2021 niki jaq leq luah doang taoq. Juk niki doang tumben-tumben kendah. Lamun kiaq ndeq tetatong jaq ndeq taon aran gubuk ke niki, ampurayan. Masih pertama, lamun bahasen tiang saq kurang sopan endah leq bahasa Lombok tiang saq kurang sopan, kurang berkenan, tiang minta maaf nggih, karena kebiasaan memang kadu bahasa Indonesia memang kepenoqan eleq luah masalah niki. Eleq Jawa 6 tahun, dari 2004 sampai 2010 langsung ngojok Yaman. Yaman sampai 2016. 2016 selesai balik ke Indonesia, tiang mentelah niki Jakarta, Banten, sekali niki Banten sampai 2021, dari tahun 2015 16 sampai 2021, sampai mangkin jaq iya tok mentelah. Nah, tahun niki iya tok sogol. Tahun niki tebeng izin isiq Datuk Lingsir untuk ngisi ngaji niki luah. Kalau 2 tahun kemarin ndeqman tebeng. Mangkin baruq temulai jari niki. Tiang minta maaf sebesar-besarnya nggih lamun araq kurang berkenan dari tutur katan tiang atau napi juaq, tiang minta maaf sebesar-besarnya nggih. Mudah-mudahan malem niki mauq manfaat, mauq berkah, mauq tekicanan, sanget ya ini tekicanan dari berkahnya malem ini dengan ngaji niki, tekicanan selalu sirit beleq istiqomah, tekicanan atit menjadi hati yang alim. At langsung doa atau berembe? Ya? At langsung doa nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkin angkat imam juluq. At beta fasul juluq. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Taubata 'abdin zalimin la yamliku li nafsihi dharran wa la naf'an wa la mautan wa la hayatan wa la nusyura. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya man lahul jahu indallah. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira. Assalamualaikum ya Nabi Allah wa Safi Allah, Sayyidina wa abina Adam alaihi salam. Assalamu alaiki ya sayyidatina wa ummina Hawa alaiha salam. Assalamu alaikum ya malaikatullah, sayyidil malaikati Jibril wa sayyidil malaikati Mikail wa sayyidil malaikati Israfil wa sayyidil malaikati Izrail wa sayyidil malaikati Munkar wa sayyidil malaikati Nakir wa sayyidil malaikati Raqib wa sayyidil malaikati Atid wa sayyidil malaikati Malik wa sayyidil malaikati Ridwan wa sayyidil malaikati Hamlatul Arsh alaihimus salatu wassalam. Assalamualaikum ya Nabi Allah Al-Khidir Balian bin Malkan alaihi salam. Assalamualaikum ya Nabi Allah Ilyas bin Mudar alaihi salam. Assalamualaikum ya Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Assalamualaikum ya abina wa ummina. Assalamualaikum ya ajdadina. Assalamualaikum ya awliya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Assalamualaikum ya habiba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya ashabal karamah. Assalamualaikum Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrul aziz. Assalamualaikum ya rijalal ghaib, ya ayyuhal arwahul muqaddasah, a'inuna biquwwatin wanzuruna binadratin, ya nuqaba, ya nujaba, ya abdal, ya autad, a'inuna bihurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilahi abdika dhaif, iqdi hajatina ya Syekh Tsaklain, ya Kutubur Rabbani, ya Ghausis Samadani, ya Mahbub Syajani, ya Aba Muhammad Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani qaddasallah. Aghithna, aghithna, aghithna biqadai hajatina.